Cang kéto, bidan. Mengkén? Jani kan bawa pulang kamu ke kéto. Mengkén? Bidan cang tak kétoang nasib. Yén nak bidan lo pengalih sanggup. Ini mun taluh bébék gedé. Tapi sing ada nak ngamul. Sing ngamul gedé sing bani ngamul orang jumah sing bani. Tangan aja kok nanang jangan kena. Maput nasi to. Ulung pakai. Wah, ulung-ulung pada kau. Nan, apa, kalau burung bahasa Bali cang kalasan. Inggih lah, deh. Pak Suwanda dan. Mau deket? Ini yuk, mentakon anak ciri-ciri jani. Mungkin sida sané bisa menjawab pertanyaan Bapak, pertanyaan Bapak, angkat tangannya nggih. Nggih, Pak. Mau inggih? Mentakon Bapak. Ciri-ciri ké, napi ké dados sesop cang yang lima. Apa jawabnya? Sengap napi kamben. Oh, di kamben, di permen gitu, Mai. Sing, mémén cang dingeh petengné gitu. Nah, buka nak kambenné beli sesop. Sing! Sing, kau sebutin, kau. Kau sebutin, nah. Sing nyesep kamben, sing masuknya di tengah kamben tuh misi permen lollipop. Sing ada, sing mémén orang permen nak kamben gitu udah muka. Nah, buka. Sing, masuk di tengah kamben tuh misi permen lollipop. Sing ada, cang nih. Ini di lagi. Buka nak kambenné beli sesep, Man. Sing. Nah, ada permen lollipop. Oh, berarti cuma waktu itu permen lollipop katik ini. Begitu, cang sing bang. Sing cang. Kau cang begitu. Begitu kini guru Pak Suwanda. Wah, sengap dua ci bangsat. Langsung nemen taluh, nah. Langsung jamunan. Bapak. Angkala ci kéto, ci dadi pada kala panak ci belum, dadi ini. Di panak cang dua. Iya, panak ci dua nih. Eh, panak ci bisa main HP. Bah, batas. Ci main HP itu biasa, yang. Jadi itu wajib anak-anak harus bisa main HP. Kenapa? Karena jadi ngangon sistem daring. Makanya panak cangé mau kelas 3 SD bengelah aplikasi. Ngai aplikasi? Boleh. Kelas lu. Kelas lu. Nah, jarang masuk ini acaranya dua. Iya. Sing mungkin mana cerita ngai aplikasi? Iya, aplikasi ini jadi beliau ada pemerintah mesuai. Jadi dot ke sekolah ada namanya Go School. Go School. Dot ci milah-milah ada namanya Gojek. Gojek. Dot ci makan ada namanya Go Food. Go Food. Dot ci yang ngalih jawab ada namanya Google. Panak cangé bisa ngai aplikasi? Aplikasi apa? Goblok. Begini, apa pertanyaan nomor 1 bisa jawab deh? Ing. Ing gitu. Makanya jangan cing gitu. Ilmu, nih buat ilmu sing bisa ngajin panak, panak ké sareng kertas putih. Ya raga dadi nak tua ngajin panak harus sabar wanyi. Panak. Angkal ini paling sabar ngajin panak. Iya. Angkal nak luh paling sabar ngajin panak. Mungkin ya orang sini madan puyuh nak luh, nak luh tuh monto lantang nih kau basang nak luh tuh. Apa karena nak luh lebih sabar? Kenapa nak luh lebih sabar? Karena basang nih mulahan dini. Menang mana ini sing sabar? Emosi ya. Ada emosi? Atengah basangnya melotot. Misi kelik-kelik di bungut dulu. Makanya nak luh ada dia harus ngaji, ada mana nak luh yang cak cuma cak kurang cak sayang cak ya. Bejani cak kurang cak kewah cak jani cak ngaji ibu-ibu ke pura cak atengah ke mau bayar salis-salis ke benar ke listrik mesin misi. Rangda juga rangda. Ada rangda. Ini tadi maskerin bungutnya. Yang kurang cangnya nak sambil hijau aja kurang jani. Ajak sih, Bay. Mobil, Bu. Ajak kan lali kemarin. Bu, kan ibu ada pameran. Ke Gianyar sih, kenapa kalau dalam Gianyar, eh? Sisih lah bumi kene, ke Gianyar lampu, Bu. Alun-alun. Bre, bagian tes Sukawati ngaji, meningkat, coy. Kan di cara pekan kita dari sampai ke liu. Bisa aja, lu. Ini pekan, weh, bersih, lali, cuma kan di hotel, pekan Sukawati, tau. Hebat, bro. Iya, hebat daripada pekan, sih, kan itu, tain bebek, tain siap, tain sapi. Tapi kengken carane misi nungil peken di Blahbatuh. Sing, nah, itu. Iya, iya, tahu. Tuh, nak kebakaran tuh. Nak di Gianyar nak sugih-sugih gimana? Macam-macam sih. Kalau tinggal di alun-alun dia jadi. Hebat. Iya, ke Gianyar tinggal di alun-alun misi patung Rejuna Panca Pandawa dengan gede tuh, iya, Cino gerudong ngesing. Soekarno penting. Sing ada perkembangan bumi dia. Sing anak lari di alun-alun ya nih. Ada ya? Opak aja alun. Siapa yang lari tak tembak? Bungut yang kalau gitu. Hebat tuh. Iya, hebat. Bang, kalau lali di luar pun, dia tinggal ada jalan bawah tanah, jadi ya kalau tutup. Bawah tanah, coy, kada si pikul tuh lewat bawah tanah. Jadi jelema lewat bawah tanah, coy, weh, bumi jenuh, jalan di dunia. Oh, bener, Cing, ai pura bawah air tuh. Karena jalan bawah tanah, mungkin pura bawah air. Sing, karena itu. Berarti harus menyelam, muspa gitu. Sambil menyelam, muspa hijau. Sambil menyelam minum air, pepatah mengatakan di batu yang ada pepatah sambil menyelam nunas ica. Oh, so nunas ica kéné jadi mati dah bungut gauk kan. Iya, untuk itu kéné, kéné, kéné pesu yang kuning-kuning. Kan sungi cuma. Nak kambang. Dong itu apa dia? Makanya nak itu nak ada kan nak daerah Lebah nak mula gitu. Oh, pura segala beji ya. Beji nak di Betén gitu, tau sing ulian burung banjir lo. Terus nak ulian gamar gitu, poci gitu, yang asli gitu, poci mau banjir yo. Oh, bisa ngelangi dah. Wih, nyén lah kerja kita keras ya. Yén kurenan cang di Tabanan nak sing kan mati. Kéngkén kurenan di banjir, kurenan di dongeng hujan, begelem. Kurenan dia pendek, apa garang gajah. Kalau jeneng di dinding garang gajah nanti ngaji sore. Caleg lantang. Siapa udah bungkul batu. Mani nyén sebut tuun iya nyén tolih di garang gajah nyén misi nyén ada maksud itu nyén. Apa maksud? Caleg-caleg itu yang kurenan cangé nak endep-endep. Mula gitu, dia tidak mau bersifat tinggi, dia merendah gitu. Benar ya? Betén dia. Tuh, Bu, ini dengan tegal-tegal dia nya, coy. Belum, belum palih, anu, pelinggih, eh. Terus cuma dia palih, Bu, tuh. Belum, belum palih pelinggih, masih betén banten. Kemudian ngerong pelinggih kedua. Sabatang udah sini. Sing, nek dini dong tegal dengan mau betangan, nyit, nyit, cara jumah itu mereka belum, belum tingkat ini. Belum tingkat, karang gajah, karang apel, karang uak, ketubuk ini dulu. Oh, jadi pas mémén cang sing dadi mén, kurenan cang mén dadong, coba menek cang. Oh, cepetan kau ini tegelah saja nanti tiap bintang jauh-jauh soan gelanting ke tak sebelah, wah, dadong ke dadong. Langsung ada dadong unggahan itu. Saya gedé, saya gedé, saya. Nah, itu zaman jadi ngan. Nah, angkala cara zaman pidan, dia nang pelinggih endep-endep karena nak pidan bo di madan menyiasati tawang, nak pidan endep-endep, pangaluh nak jani ngane madan ngatur di pelinggih angkala ditu nak endep, jani liu nak batar ne banten ngo, karena sing idang ujung pelinggih eh. Coba agak keliru iraga di Bali. Keliru kan? Cén batis pelinggih, cén awak pelinggih, cén cangkem pelinggih. Cina madan awak pelinggih. Yang banten di batis, menjejak banten ni. Makala ada bataran, batar. Bataran? Oh, betén pelinggih itu sama ke bataran sama ke batis pelinggih. Angkala kenapa ada batar? Ini di luar kena kamu, Mi. Jangan kamu, Mi. Batar, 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 apa batar? Batar kinaraning batur, batur kinaraning dasar pada ke simbol Gunung Lebah. Batar, batar berdasar dari kata batu. Yang sing dasar di rumah aja kok kan batu ni. Sing. Anu, Lén yo. Sing, sing, ora. Bau, bau, gitu. Pengenalan jadi dua. Batu. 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 Angkala itu bataran. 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 Batu, batu ani yang disusun, angkala isi ran. Bataran. Dia juga gedé sekali, ya. Itu artinya tuh. Mirip. Nih, cici orang Batu, Bataran. Batu, Batur. Batur. Batur konsep Gunung Rata. Gunung. Gunung Lebah. Gunung Lebah. Gunung Asah. Gunung Asah. Makanya sing nyidang ngaé pelinggih, apa dana pelinggih, satmaka simbol gunung, Batu ini makanya ini konsep Batu Kau, pedagingan satmaka simbol Batu Kau. Hah? Bataran satmaka simbol ané madan Batur. Hah? Duur pelinggih satmaka simbol agung, Mahawidya, Maharata, Mahaagung. Kemudian ada Gunung Rata. Gunung. Bisa kalau ngaji gunung kan di Rata, sing gunung tuh. Kan gunung ada nih. Yang gunung tuh, tuh gunung. Batuk ya, di komik aja. Mbak Nunung batuk. Gunung, ini gunung, ini Gunung Rata. Ada nih, yang Gunung Rata itu kan gitu. Gunung Rata. Itu dia ada nemu Gunung Rata. Batur itu oleh mau tegeh, tapi dansa oleh di Penelokan, bedén tepuk oleh di tegeh, tepuk. Itu mana konsep Gunung Rata? Oh, bukan orang. Tuh, udah ada Gunung Rata. Tuh, Gunung Lebah. Ini dia menceritakan tentang Gunung Lebah. Dia ada untuk Gunung Lebah. Tuh, lebah ada itu. Gunung Lebah. Oh, Gunung Lebah. Makanya, oh, berarti bisa ngincar gunungnya. Gunung nyaman. Bener, Gunung Lebah. Berarti gunung kéné jén bilang. Oh, itu Gunung Kirik ya. Itu Gunung Lebah. Gunung Lebah. Ya, lebah ya konsep ya. Men? Ini apa Batur?